In de zin dat we heel erg organisch werken, praktisch werken. We zijn, meeste van ons zijn kunstenaars die zelf dingen ondernemen in het pand. Ik ben filmmaker en videokunstenares. Ik heb een master Artistic Research gedaan na mijn bachelor Visual Media. En met mijn werk maak ik documentaires, films. En met de video-installatie, daar ga ik iets dieper op in en dan ga ik ook kijken naar, verbind ik theorie, heel veel theoretische discours met de thematieken die ik in mijn werk bespreek. Een van de thematieken die ik in mijn werk bespreek is bijvoorbeeld identiteit, onze koloniale geschiedenis, bepaalde, ja, effecten van onze samenleving, sociale onderwerpen. Mijn deel van vanavond, die ik ook hier aanneem, is, heet Unintended Audience. En de Unintended Audience, het idee daarvan is dat ik videomateriaal sowieso van vertrekpunt is, maar ik bekijk heel veel archiefmaterialen. En ik bestudeer de archiefmaterialen wat in het verleden is gebeurd, met de geschiedenis of en die dat heeft vastgelegd. Nou is dat merendeels vanuit Nederland. Die, dat, soort, dat, dat in die periode, jaren 50, 40, 60, 70, gaat het vastgelegd. Nou, in het materiaal die ik heb ik bedacht van oké, eigenlijk in mijn vakgebied zit ik heel erg met de idee van wie is degene die ons representeert, wie legt bepaalde dingen vast en toont het aan welk publiek en hoe wordt het gebeurd, met welke gedachtegang of met welk perspectief leg je iets vast, documenteer je iets, vertel je iets over iemand, over onze samenleving, over de Nederlandse Antillen. En die archiefmaterialen die aan het eind van de lezing, als die is dan te zien. Dus ik heb in de periode, de studieperiode heel veel archiefmateriaal die eigenlijk nooit voor het Curaçaose publiek eigenlijk bedoeld was. Het was heel erg opgenomen voor de Nederlandse doelgroep. Maar voor mijn deel, ik ben Antilliaans, gekozen om een lecture performance te doen. Dus dat neemt niet een normale traditionele vorm plaats, waar ik dan presentaties zal geven. Maar heb ik twee unintended audiences gevraagd om op het materiaal te bekijken en om in dialoog met elkaar in te gaan. Die twee personen, die zal ik, ben ik heel dankbaar dat ze vanavond zijn tijd vrij hebben gemaakt hiervoor, is meneer Stanley Brown. Nou, ik weet niet of ik meneer nog Stanley moet introduceren, maar I think we all know Stanley is echt een historisch persoon van Curaçao, heeft heel veel gedaan. Politiek, sociaal, gewoon heel veel, man met heel veel kennis en heel veel moed, heel veel ideeën. En die representeert ook een generatie. Ik zeg altijd, ik ben te laat geboren, want ik vind, we zijn niet revolutionair. En ik denk dat ik een graag revolutionair had willen zijn. Maar dus ik denk dat het waarschijnlijk wel, zeg maar, een era represent waar heel veel gebeurt, heel veel komt, heel veel dingen losgemaakt moesten worden, heel veel dingen doorbroken moesten worden. En dus Stanley, dankjewel. Welkom. En dan hebben we daarnaast Brandon Mercelina. Ken ik zijn basisschool. Kennen we elkaar van de basisschool. Ook altijd in de artistieke scene aanwezig. En ja, like always, you always like shine. You're always present and eloquent. En je weet ook, je hebt ook een visie waar je wil gaan en waarvoor je staat. Dus dat is ook briljant. En de reden voor degenen die het nog niet weten, Brandon die is, ja, die is running for candidate. He's joining and he's going to join the politics, which I find very problematic in itself. Maar ja, we need them. Maar in this journey Wij gaan nu even eigenlijk een dialoog bekijken tussen Stanley en Gwendell Mercelina. Als vertrekpunt hebben ze dus hun eigen visies en ideeën en hoe wie ze zijn, hoe ze in de periode van Stanley van vroeger, Gwendell nu, met elkaar gaan ze in dialoog en ze hadden ook, zeg maar, de het audio-video materiaal, zeg maar, gevonden als, ja, back. That's my part. I will give the mic to you. Oké. Goedenavond. Ik ben 78 jaar oud. En dit is de tweede keer in mijn leven dat ik voor een lezing ben uitgenodigd en niet begrijp waar het over gaat. Ik heb talloze keren aan het gevraagd van: wat wil je eigenlijk dat we doen? Ik heb net aan Gwendell ook gevraagd: heb jij het begrepen waar het over gaat? Ik ook niet, zeg. We zitten dus hier. We zullen proberen, ik tenminste, om een weg te vinden in die bamboebos. Als ik de jaren 60 bekijk, dan moet ik zeggen dat wij in een wereld terechtkomen toen we uit Nederland terugkwamen en daar bewustwordingsproces hadden meegemaakt, democratie had meegemaakt, kwamen we hier in deze Curaçaose wereld terug, waar er dus economische, politieke, religieuze onderdrukking heerste. Toen hebben wij als eerste daad, hebben wij vanuit een communistische ideologie, we waren communisten, in Nederland was in die tijd de groep intellectueel communistisch en beïnvloedde ons tot 1957, toen Rusland Hongarije binnenviel, probeerde men, ja, is men een beetje veranderd, maar in Zuid-Amerika zijn die intellectuelen heel lang links communistisch gebleven. Dus wij hadden een communistische onderbouwing, ideologie. Wij wilden in een klassenstrijd de gemeenschap veranderen. We wilden nationaliseren. We wilden dat er een gelijkheid kwam in een nieuwe klasse, maar ook dat de regering eigenaar werd van alles. En nou kijk ik, dan geef ik dan het woord meteen aan Gwendell, naar de volgende generatie, of twee generaties verder. En ik zie dat ze geen ideologie hebben. Ze zijn ad hoc bezig. Ze zijn reformisten. Ze willen binnen het kapitalistisch systeem aanpassingen. Een beetje beter minimumloon. Maar ondertussen proberen de parlementariërs wel 12.000 gulden per maand. Ze willen 8-urige werkweek. Maar ze hebben geen ideologie. Wat is de ideologie van de volgende generatie? Dat is constant mijn vraag. En dat is dan dus ook meteen mijn eerste kritiek op de volgende generatie. Ami ta na momento. Exato. Den kaso aki, ami ta mira ku den un sentido nos tin un generashon ku a ser lubidá. Anto a lanta den un formato trahá kaba ku ta fruta so a ser kosechá di lokual ku a wòrdu plantá. Pero no ta nifiká ku e frutanan no tin ideologia, no tin pensamentu, pero bo ta rondoná di un mundu awor aki ku ta hopi individualista, un mundu ku ta hopi materialista, un mundu ku tin asina hopi teknologia, kosnan ku ta kambia, ku e inovashonnan ta bira asina otro, diferente for di lokual ku e tempu, e generashon nan promé tabata ta mas ménos okupá kuné. Awor aki bo tin asina tantu kos, mi mi mes ta bezig ku dies kos pareu. Pero esei bo ta mira mi ta live stream ku den e tempu, vooral ora nos a wak riba e film, ku awor mi ta bisa meneer Stanley tambe, ku bo ta haña diferente perspektiva, pero e film ta duna un perspektiva so, ku tabata ta e NOS ta konta kon e tempu tabata ta na Antias, ku e kambionan a bini, kiko tabata ta e. E e revolushonnan di e tempu ei, e e baimentu di Hulanda, vooral pa e studiantenan. Anto bo kompar'é awor aki, bo tin asina tantu otro interesnan ta hunga un ròl ku un studiante por ehèmpel por pensa ku e ke bai den Karibe, e ke bai den studia den den region, e ke bai studia na Merka, muchu mas fásil ku e ta pensa di bai studia na Hulanda òf bira un free mover manera nan ta yama, sin mester wòrdu mará na e sistema su su fonds por ehempel. Anto e e kasonan aki bo ta mira no ku nos no tin ideologia pero ta ku e ideologia shift, e manera di pensa shift, e por ta e ad hoc ta bèrdat so nos ta pensa ke e kos mester wòrdu hasi awor aki di lié ku nos a desaroyá ku tempu anto Antes bo ta tin mas tempu pa bo por pensa, analisá, kritiká, bou òp bo bo kritiká. Awor aki nan ta mira ku si bo tin e e e tempu pa hasi esei, ta nada di hasi mes bo no tin. Anto bo ta mira ku e rat race ta e kos ku tur hende ta okupá nan mes kuné. Keda den un sistema ku bèrdat ku bo ta kome, lanta, traha, bai trabou. Anto hopi hoben of den den generashonnan ku ta bini despues bo ta mira tambe nan ke kuminsá ku un kos riba nan mes. Ku nan ideologia ta tin nan propio empresa, sali for di e rat race, krea oportunidatnan. Bo tin bo tin un un shift ku hopi kos a kambia den e sentido ku nan no ta pensa solamente riba e hecho ya komunista pero e kambionan di emansipashon. di demokrasia, e e parti sosio-liberal, sosio-kapitalista, e kambionan ku diferente, vooral den nos kaso ku bo tin koalishonnan ta forma, pero tur tin diferente ideologia. Anto un ehèmpel ku e generashon ta mira ta manera, si nan no tin ideologia ke ami mester tin? Dus e e atrobe e e ta bai riba e e retórika di. Manera bo a premirá ku Wendel lo a bla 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 por aki, sin bisa kiko su ideologia ta. Te ainda mi no sa kiko e ideologia di e generashon aki ta. E ta kiko, e ta kiko, e ta kiko, anyhow. Ami ta bisa, anto mi ta bai mesora na e punto ku mi ta, ku mi a premirá eigenlijk, nos generashon tabata bai van A na B. Van B na C, van C na D. Pero kiko ta ta ideologia? Mi ta bisa, e komunista, no a bisa kaba of mi ta mi ta enfasis enfatiká loke el a bisa, e ta wòrdu naturalmente influensiá dor di e teknologia ku nos ta sa di dje den e tempu ei. Bo ta lesa un buki, kuminsá bladzijde ein, kaba bladzijde lastu. Kiko mi ta weta e hendenan aki ta hasi? Nan ta kuminsá na C, bai na L, bai bèk na F, bai na K. Por fin bo no sa ta unda nan ta bayendo, kiko nan ke pa e pueblo sigui nan tras. Nan ta bula pa awor mi ta komprendé tambe e bulamentu aki ta wòrdu influensiá dor di e teknologia moderno. E computer ta bisa mi, if you answer yes on question one, go to seven. Ya, ok. Ami ta bai seven, pero ami ta, ami ta bai two. Mi ta bai three promé, no. Mi ke sa ta kiko tin na two ku three. Pero ata ami na seven, so anyhow. Asina nan, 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 mi a bisa den e promé, Pero e ora ei, e ad hoc. Kiko e generashon komunista ei a sòru di traha sostenibel ku nos komo generashon e ora ei por a mira? Pasobra ni den edukashon e no a ser traspasá na un manera optimal ku ku nos generashon por bisa, ok, si nan tabata bai di A, B, C, e teknologia ainda por a Kijk, por nos, por a nos, fit in. nos a organisá i ehekutá un revolushon ku a trese kambionan infrastruktural den e pais aki i nos a ferwachtu, nos a spera ku boso lo a sigui dei. Bai sigui ku evaluashon. Pero kon? Pero boso a Paso, hasié. no, pasobra. Nos, nos no por bisa boso kon. Pasobra nos a hasi nos parte, nos a duna boso e revolushon, nos a duna boso e resultado di e e revolushon, manera lei di retiro, suèldo mínimo, entradanan sosial. AOV, tur e sorte kon ei nos a duna boso, anto nos a verwachtu, spera di Esei ta boso, kos mas malu, ku boso expecting lo for a failure. sigui, ku lo boso lo a sigui ariba e kaminda aki. Pero kiko boso a hasi? Boso a pula bai bèk B, bai D, bai L. Boso niun hende sa unda boso ta bulando awe, boso ta manera un babelèter. Overal, overal un bechi honing eten, boso kon. Manera bo bisa awor ei, lanta meinta bai traha, kuminsá ku bo propio negoshi. Boso ta llama wensdromen ku no ta basá ariba un realidat di e sistema ku nos ta bibando den. Pasobra e enemigu, e elite ekonómiko, e elite polítiko, e elite religioso si a komprendé bon bon, bon bon, i nan a sera tur buraku. Nan a sera tur buraku. Pero esei ta pasobra generashon Pasobra boso a lag'é. sigui. No, Pasobra e ta, boso sigui. si nos, si nos mester a sigui e ta bini pa medio di un struktura tambe. No ta tin sostenibilidat. Si e lucha ku a ser hibá tabata sostenibel, bo ta krea sufisiente lidernan pa por traspasá, pa por krea un sistema di edukashon optimal ku ta traspasá e e sabiduria ei pa e generashon di nos. Anto si ta p'esei mi a bisa, e ta un forgotten generation, pasobra nan no a traspasá nada. Anto nan ta verwagt, dor ku di verwagt, bo ta verwagt pa failure. Pasobra bo verwagt pa kos bon, bo no a krea un un un. Estilo, laga nos bisa un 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 kos konkreto. Pero e realidat ta ku awor nos a nanse, nos a un generashon kompletamente dominá morto. E generashon promé ku mi, mi tata, mi wela, nan tabata bon katibu, bon hende ku a ser kolonisá. Bon por a kritiká Shell, na modo di bisa. Bon por a kritiká gobernador. Nos a haña nada fei nan ku a hasi nos angry. Nos a nos a haña nada fei nan ku bisa nos bo tin ku kambia e sistema. Bo por sigui abusá Mundialmente, abusá. mundialmente Awor ta diferente meskos factornan e un rol. generashon a nanse, e mester a nanse ku su propio infrastruktura, ku su propio angriness, ku su propio malkontentu i en bèrdat ku un infrastruktura ku a protegé te sierto nivel. Nos no ta tin protekshon. Ama bai será sinku be. Ama wòrdu pèrdè mi trabou tres be. Nos no ta tin protekshon. Boso tin. Boso Jammer tin genoeg mi tin ku protekshon. bisa ku no. Pasobra Boso ami, por tin. ehèmpel, a kabi pèrdè mi trabou e siman aki pa motibu ku mi a drenta hasi anunsio polítiko. Anto esei no ta, Bo no por ta, pèrdè no. trabou fásil na Di, Kòrsou na e momentu aki. absolutamente Tin ku si. un protekshon di Ma ka, trabou na un nivel hopi altu. no, e, Hopi e, e altu. pro, e, Pasobra of tin lei course. di retiro. Esei ta Tin lei sosodé, di pero esei ta retiro. pasobra bo tin ku bai tuma bo derecho. Bo sa kuantu hende a wòrdu kita den e generashon awor aki sin por a prueba nan motibu òf sin por a ke men e no no tin un kambio den e sistema ei. Ménos, hopi ménos i no pa e E mesun motibunan. Un mucha muhé na Furman ku no bo ta bai no tabata bai drumi ku un turista tabata haña retiro. Un mucha muhé den e altura pa kusa rico no ta drumi ku e doño tabata haña retiro. Pues por sosodé mas. Alsjeblieft. E no ta sosodé Den e mas. mesun tempu ku nos ta biba awor aki tambe tin e mesun tipo di abusunan ei. Tin hendenan ta wòrdu pasobra einan. Einan tin un diferensia. E pero. Tin tin hopi tin hopi kos nos por kohe ehèmpel ya mi tin gana di kohe ehèmpel. Pasobra e mas hasi un anunsio, anto despues di anunsio nan a buska Bo un. doe trabou bisa bo mi ta ontslag bo want je bent pasobra bo ta bin laat Pasobra un dia. mi, absolutamente. Bo bin laat awe. Pasobra mi ta tin un otro afspraak prome, mi mester bai graduacion di una. Pero esei no ta kita ku mi a kumpli ku e afspraak ku mi ta ta kinana. Pero nun rato so, diesinko minuut. E anto esei ta Antilliaanse kwartiertje. Pero e e e echo ta bira ku bo no no den e sentido ei no tin kambio. Ainda abuso ta keda sosodé. Pasobra e kos no ta un kos mi ta kere ni di generashon, pero e ta un kos di hende. Paso bo tin hendenan bo por konsiderá revolushonario manera kreadornan di Facebook den nos tempu awor aki. Mark Zuckerberg tambe ta un hende ku revolushon, ku a krea un idea ku a bira un movimentu ku inkreibel ku tur hende por disidí di skibi nan beurpet ariba, menen Stanley mes. Ku bo no tin e e e problema mas di warda pa bo skibi, por ta kisas un karta pa por yega na na korant òf. Algu, pero awor aki bo for di momento ku bo por ekspresá bo mes, tur hende sa ki bo ta pensa. Anto, esei tambe ta un sistema di revolushon. Nos tabata asina rabiá ku e sistema ku nos a riska wèlga. Nan tin wèlganan tur dia. Awe bo sa mes ken ta lider sindikal. Ami por bisa bo dos. Awor bo bisa, bo menshoná antes un nòmber di un lider sindikal. Hey, tabata un hòmber ku ta ser respetá te ainda den e komunidat. Bo ta tende Mac Alberto, bo ta tende Onakui, bo ta tende Venlo, bo ta tende Bebe Royer, awor Errol Cova. Awor ken ta lider sindikal di APCO of ken ta di meneer di skol of ken ta di Selikor? Je kent ze niet eens! Nos ta subi kaya, nos tabata welga, nos tabata demostrá, nos tabata konfrontá violensia ku violensia, tira polis ku piedra, polis ta bati nos. Bo sa kuantu be polis a bati mi? Awor, enan aki doodgeborenen, pero den sindicalismo tambe, den politiek tambe, nos ta tin hendenan cu ta den politiek, ora bo tende nan nomber, meneer, mi ta mi ta menciona un ehemplo, Ronchi Isa, hey, bo por ta cu herel, bo ta tin miedo di topa Ronchi Isa den anochi. Awor, pakico bo mester tin miedo? Pasobra ta tin nan ta tin asina. Poder. Anto esei tambe ta un kos robes. No, pero e klase sindikal ku poder sinta ku robes. Klase sindikal si mester tin robes. Mester por a kana, mester por a welga i pone e pais aki lam. Ora ku det sera haf, no? Haf na ta sera, nos ta haña kuminda mes. Bai sera haf awor, bo sera haf. Bo no sa mes ken ta president di sindikato di haf. En e pone mi ta bisa. E generashon aki ta un doodgeboren generatie. Pasobra mi ta bisa e motibu, nan no tin un ideologia ku ta sostené nan. Oné? I mientrastantu nan tin hopi mas informashon global ku nos. Awor ami ku bo tabata skibi di Lumumba, Patricia Lumumba, mi no ta sa, nan kere ta ta ya un chines, como di bisa. No masha poko hende ta sa ta ken. Hende aki por bai Googles, nan sa ken ta president di Inglatera, nan ta sa di Alemania, di Francia, nan sa awor ki ku Inglatera sali for Europese Unie. Ya, ainda no, e nan hasi un. Nos ta sa net ken ta Juliana, dat was het. Nos no ta sa ken ta minister president di Hulanda, nos no ta sa ken ta president van Financiën of kiko, nos ta na niu de koning. Tòg nos ta bringa. Bringa nan sin sa ta ken. Entende? Hendenan ki sa ta ken, nan sa ken por ta nan aliado, ken por ta kontra nan. Maar ze zitten netjes, brave jongen te spelen. Ze gewoon netjes gekleed tambe. Nos a kita paña di e kolonisadó. Kit'é, tira afó. Muhénan a kita BH, tira abou. Pasobra awor aki tur muhé a puse nan BH bèk. Abo bisti di boy tiga. En dan aki si e ta un tiki mas blanco ma ke ta mas cambio pasa. Pero di ko no ese no. Un tu sera si tiki en ta pas den nos clima. Wak bo bo tin pia friu bo ta bisti mea di kon bo tin pia friu di kon bo ta bisti mea. Mi Ni ta un dia muhé aki ta bisti mea wak bo homber. Bo ta bisa e mea di makamba, Dikon? Pasobra bo ke ta nèchi. Awor ki ta nèchi? Pasa e makamba mas tantu ku posibel. Oké. Wow. Mi ta kere, mi ta spera pasobra nos a kuminsá, mi ta interrumpí, pero djis pa mi chèk, pasobra e dei sin a kuminsá kaminda Stanley ta bisa mi no ta komprendé presis kiko e bedoeling ta. Anto. E verwarring mi ta spera ku inmiddels nos a kuminsá kapta ku ja, al was het verwarrend in het begin, de dialoog hoe het nu voert is eigenlijk een dialoog die we vaker moeten voeren tussen, tussen, tussen generaties van wat is er gebeurd, weet je, wat, wat deden, wat deden jullie en hoe staan wij erin en wat kan ik van, van, van jouw tijd leren, wat moet jij van mijn tijd beseffen enzovoort. Maar laat me iets positiefs zeggen. Den nos tempu, nos tabata hopi segmentá. Ta verschrikkelijk. Bo habri bo boka, ata portugues ta papia. Oh no, ta un Surinam a papia. Pa mi ta un Bechi a papia. Bo Nos no tabata forma un union komo un pueblo. Hendenan aki ta hopi mas uní. Nan no sa ku bo ta portugues, ni chines, ni Surinam, ni makamba mas. Nos ta forma tòg un sort di pueblo. Nos ta yu Kòrsou. Bo sa kon? Ta un ventaha masha grandi mes. Ken ku ta lanta papia ki nan e ta papia komo yu Kòrsou. Hey, hèl! Ta un ventaha, ta un kos positif ku nan a logra, ku nos no a logra. Nos ta biba segmentá tambe. Bo ta tin Subisan dòrp, Portugees dòrp, Engels dòrp, shèt a segmentá nos. Ta tin un segmentashon hopi mas grandi di klase tambe. Bon ta topa un meneer di skol na Mondi Bis ta para nos nèk ta bebe si bes òf un polis. Awor si, bo sa kon? Dus ta un voordeel, un kos ku nan a logra. Ta men pabien. Ma gebruik het, gebruik het! Wendell, Kiko si bo tin ku puntra Stanley, bo tin oportunidat ora di puntra Stanley, awor aki bo ta bai join, kiko lo bo puntra Stanley ku bo duna bo òf sierto informashon ku bo lo por sigui Basta kuné? ta sèn. No di mester. Informashon, informashon, informashon. Kiko ta e sierto? Osea, mi tin gana bisa ta kiko e generashon a laga atras ku no ta e ideologia, pero un kos tangible, ke men ku un hopi manera ami ku ta drenta anto sin wòrdu, pasobra di tur manera bo ta wòrdu pintá manera tur polítiko. Kiko ta un kos ku ta hasi Ami ta bo kere difer. kos, ami ta kere kos di mas importante ku nos a logra ta e respèt pa e kultura di Kòrsou, e koló pretu di Kòrsou, e papiamentu di Kòrsou, segun e lenga, esei mi ta kere ta e herensia di mas grandi, anto mi ta kere ta boso tin ku promové e kos ei mas tantu tambe. M'a respet'é masha hopi mes ora di ami si ta papia papiamentu. P'e momento mi tambe a muda papiamentu. M'a kuminsá na hulandes, mi tin kere papia na hulandes. Ma wet e señora tambe a bai na hulandes. Oya, kua lenga? El a demostrá respèt pa su propio lenga. Anto el a forsa nos tur aki den pa respetá e lenga ei tambe. Anto mi ta kere ta esei tabata e herensia, anto e tep di mas grandi ku mi pone abo. Sigui ariba e kaminda ei. Laga nan sigui respeta. No ora un hende pretu drenta den bo ta mira e hende skol of of un hende bashita aki el a bin krusa. No. Bo tin ku weta tin ku weta den nos tempu tabata asina hende pretu ku skol no tabata ser respeta. Mi ta kòrda bon bon mi ta biba den un bario mediano asina aki. Si dos mucha blanku drenta, nan ta wari. Ora dos mucha pretu drenta ta kana, telefon ta bati, Ey, bo weta dos mucha pretu drenta manchi. No warom? Anto falta di respecto ta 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 anto e koe nos tin ku komo tep anto, komo bo a bo konta un tep, i un kos ku nos a laga komo herensia pa boso, respetá e hende su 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 diploma. Su su intelectualidad, su lucha, tur e cone, bo sa con? Mi ta mi ta cambia cos aki cu un cos, ora mi a bin p'e Hulanda, mi a bay cerca Godet, Wilson Godet, y mi a puntra Godet, mi di Godet, mi a bin p'e Hulanda, mi ta bay sigui cu bo revolucion. E di bro, bin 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 cu mi. E tabata den e bar. Dilanti ferry otro banda e ta sinta. El a kanda ku mi na otro banda, bati na un porta, habri porta, un hòmber drumí malu ariba un matras. No tabatin muebel, no tabatin nada den su kas, drumí ariba un matras abou asina aki, ku un stul banda dje ku un tayó ku sòp. Ta bende number pa e survive. El a kumpra number, e survive. E di Brown, bo sa ken esei ta? Mi di, No, mi no sa ta ken. Bo sa ken e homber ta ta? Felix Chacuto. Felix Chacuto cu a bai binti aña encerá pa un revolucion na Kòrsou. Cu tin un estatua na Kòrsou awor aki. A muri den pobresa. A muri den pobresa. Pasobra nos no ta respetá. Nos no ta respetá su cultura, su coló, su clase. Su revolucion, su tambú, su seú, bo sa con? Su papiamentu, no no da no hende preto e foi loke ta su cabeza ta bon pasobra nan seré tambe. No anto asina nos ta papia di nos mes hendenan te ainda, te ainda. Sigui mas. Pero. abo keda bisa. Algu ta di entre e dos tin un generashon, por lo menos un generashon entre e dos nan ei. Anto segun mi ta hopi hopi importante pa para den generashon pasobra pa mi no ta e kontraste no ta entre e dos generashonnan aki, tin un kontraste entre nan pero pa mi ta sinti loke ta importante. Pa mi loke ta importante ta loke e generashon meimei ei a hasi pa destruí loke e generashon Tabata pió. ei ta den. Tabata pió, mi ta eens ku bo. Anto nan a Nan a kuminsá destruí lanta esei. bèk un Sí. tiki. Anto ora ku nan a destruá, nan a eliminá investigashon. Sí. A eliminá trabou den bario. A eliminá trabou kultural. Sí. Trabou A sosial. eliminá enseñansa na riba terser nivel tersiario. A destruktur'é. Awor ki a kaba di kue loke a sobra di loke a traha riba papimentu, FPI, a limpi'é den FMS. Ke men papimentu a bira solamente produsí material pa skol. Ke men for di añanan ochenta a eliminá aina, investigashon di aina, a eliminá ila, papimentu. Asina a sigui eliminá, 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 eliminá. Ke men a destrukturá tur e trabou ku a sosodé na añanan sesenta ku setenta. Anto pa mi e ta hopi importante tambe pasobra e falta di ideologia ku nos a papia di dje ta falta di ideologia pasobra e ideologia di añanan ochenta ei ku a destrukturá tur e kosnan ei nos a asept'é. Nos ta bib'é. Nos ta biba e ideologia neoliberal ku ta den e anto no tin nada ku ta bai kontra di dje. E di e generashon di nos despues di nos a bira kosechadó. Nos a pone un revolushon, nos a planta na lugá di nan sigui bai desierto planta, nan a ta kosechá. Hendenan den mi ku a revolushoná huntu ku mi, no ta bai menshoná nòmber, nan ta bisa mi, Bron, awor ta tempu kosechá, kòrda bon, nan a hòrta e blanku hòrta semper, awor ta nos pretunan di hòrta. Nan a hòrta pió ku e blanku, nan a hòrta pió ku e blanku. Meneer Bodin, nan hòrta e kokos, nan hòrta e palu tambe. Aña 70 structuralmente a destruí Precies. e lokenan ku a sali di 30 P'esei lei mi ta bisa Nancy, ta bo ta e Gwendrick, bo ta e Brouwer, bo ta den e grupo di tres, bo bo a lèg e bon ei. Sí, mi ta kere den e generashon nobo ta hopi importante pa nan, pasobra tin mi ta sinti den e generashon nobo ku nan ta asumí e, por bisa, e narrativa, e diskurso internashonal di ku ta asina ki nos ta awor rònt mundu. Pero rònt mundu ta kosnan konkret ku neoliberal a sosodé pa i konos di nan. Ta simplemente kosnan a sosodé. Jamen tin un ideologia hopi fuerte na komunidat. Anto ántes ta tin ideologia kontrario. Tabata komunista tempu, e tabata sosialista un tempu. Awor aki no tin un ideologia ku ta kibra e loke ku ta dominá loke nos a hasi. Nos a bisa tur ideologia, pero konsumerismo ta neoliberal, individualismo ta neoliberal, lanta bo mes kompania ta neoliberal. Te men tur esei ta neoliberalismo dominá. Anto nos por kuminsá call the name the beast by the name. Nos por bisa ku nos ideologia, nos no bisa ku e generashon di añanan sesenta o setenta no a laga nada. A laga masha hopi mes, so liberal destruí despues. Anto awor aki tin un, ami ta mira un kreatividat inkreibel den e generashon nobo. Anto mester tin un kaminda ku e kreatividat ei ta tuma pan ku e konshenshi históriko di ku tin un motibu ku nos ta sinti ki awor aki. No ta desaroyo, no ta modernismo, sino tin kosnan konkreto ku a sosodé. Anto kosnan konkreto ku a sosodé tambe ta pensa i planeá, no ta bisa pa plan nan sosodé. Strategia. Thank you, thank you. Nogmaals, ik no sa si Virgo of Stanley, pero de sprekers ook interessante and I wish this could next time eigenlijk we moeten organiseren een dinner of zo. Anto nos por come, anto keda papia, tur hende por join. Dit is het begin. Dit is de eerste poging en ik hoop dat er meer pogingen komen. En dat we dan next time wordt het een lecture geven dat we worden organiseerd, dus we inviteren. Tiene ku loke ansiano bisa no. Mi ta bisa ku den nos generashon ainda nos ta tin respèt pa media, nos ta tin respèt pa sindikalismo, nos ta tin respèt pa polítiko, nos ta.